ngo kuva na kera narindi abasokuru baraja mu mahanga bagiye guhiga ubuzima, kuronderera imiryango, kurondera akazoza k'umuryango. N'ubu biracashika. Muri ino nkuru igiye gukurikira turabonamo umuhungu yagiye mu mahanga agiye kurondera ubuzima, asize umukobwa muhira aca atangura kuja mu ngeso mbi, akundana n'uyundi musore. Aho aboneye umuhungu amaze kugaruka aca aheba umwe wa mbere aca afatana n'uwo yaje. Mbega uwo mukobwa bizomworohera kubafatanya ari babiri? Mbega uwo muhungu we niyabimenya bizogenda gute? Mukurikire kano gace ka mbere k'iyo nkuru. Uzodufate neza twangoye ariko natwe amahera menshi uzodukubita uzora utubona nyene bana niba ari ku musego byuze ucubita ku mutwe ati akaniceri yakamaye wa ubonyeshe kwe ngabujya ceri bujya warangoye namenetse n'umutwe nabi ceri kareka rukundo yoga rukundo no kwinginga ubu nyene nyine wigira nyine ewa sinavi sedusoni kweli nabi sawa Watibida Wakivumbu asa rekanze Tombi yo ite man cyane sawa kandi hano muri umwe sauna ngo nditeretse cyane cyagiyemo neza fresh na numva ngagira mpena ngo kivumbuzi ngo hano ashambwira iki man kabira natangaje uwo mugabo uri para nkuwo nkawe ngushatereka iki nabuye ko para ko ruteta kandi mestari nije mbanye mfite man wabushije abakobwa beshi ujya we nakunanira uzobura umugabo w'imbwa ese yanze wo kubona tereka nuko rutata man nusarishe Hago uvuga gake mutima ntakubona yo nubona kari icyo cyari mwana nusarishe kabisa uvuge make kandi abantu mumusigaye muri ba ahubwo cyane nawe uramushaka ega ruparasi go rutereta do oya Jesse ndanamushaka ahubwo nanitambuke ujya twasezeye ko tuzokundana maka mu rufu ivyo rero uvuga we ivyo birakuraba wivyo toka ahubwo toka ugenda sawa Jesse ari n'impanuro kanigiye toka ugenda abantu b'abanyesha ariko nka urabona Mamara Bisao fresh Tayi mazane Shanje nashimye Imana bukebuke kwe bukari bwareze take kwabibona ndabibona fresh mu kadomo hamwe na misinzano wari wagiye gatoya jene nasimbi yari ya bongo nariko ndisha itanzania hama pete y'amakuru urayazi ningwa hari kindi cyakugenza amakuru ameze gute wakivumbuzi nuzi ko kugize ubugwari katishije rero n'igihara hakijya ko kumana iranubaho buyikatisha igihara kivumbuzi ujya ndamuzi kandi ka gakobwa bamaze imisi bari kumwe karafite umugabo Tanzania
nako nakagore nawe narigize nagabo wavuze umugore umurega nanjye n'umugore bagiye umukobwa handango umugore n'ikigore icyo mukobwa rero kivumbuye ubu haramumengo ubwo reka umugabo wiwe azova ibongo azozana ipiki uryo parafresh azokubita bayitarumba ya kurya mukobwa gusa kuko mbona ibintu ariko aramukorera byo kumushurashuza amutesha umugabo wiwe kiya kigabo rujya ruhara no kugishira mu gasho bisabwa bazokimanikira isuka bagiterura kuje mu byo bw'ibyo gitara sanje ayo makuru umva yoherera ngaho ubwo tukitabwa bavuga ko dufise urusaku ubwo wo kwitahira none uzogaruke wewe ntugire ubwoba sawa sigara amahoro mperekeze nzo gutuma gapira ega wewe uri nikirofa undi kirofa gute ijya dede mwe madahe yari yoroshe yade ijya dede yari yoroshe wewe wana niyo wumva wowe nayo no niyo makubwiye uri mpamvu uri kirobo none yo yade mbese naniyo nanika reka ndakwereke wani reka tubwira mwarimo tugira ibintu by'amerekezo aho izuba riserukira aho rirengera ahantu mu bureko no mu manuko aho byo wewe utazi gira rero numva ivyo bintu nani byo naniye ega mama yade akadede ko kuyicapa rero yicape turabe wewe nyine urabona isi bisanzwe imeze nyine nk'umuzingi sibyo nkuko urabona isi imeze nkuko sibyo imeze nk'umuzingi nkuko umuzingi wamenga ninda y'umuntu none siko mwarimo yatwereye rero wowe ucucamwo agasaraba nkuko guteranya sibyo ko guteranya rero wabona aha tuba niyo bibariri sibyo niho bavuga ngo ni muri no sibyo aha naho izuba aha naho rirengerera side sibyo aha so rero ino hejuru naho batavuga ni muri west wepe wana kubwire nyine we urakabona aha naho ino munsi ni est none ibisije mwarimu yari yatubwiye ubwo n'ikijuju ivyo biwese atinya ko restaurant n'imisi wewe ibintu by'Afrika ari wese ngaho awana bicuritse mbere banzu narabe neza ibintu hano ubona ari byo ntacyo none nimba nabicuritse bicurukure nawe turimo yatubwiye we nawe ngo ntabyo uzahabure ni rofa ubwo wona uri kijuju ibi bintu bana ariko babikora ikijanga iki naco kikajanga kirana kikaza n'ikikaje hari haruguru wewe bana ibintu wabikoze ko ari kuca muri kijuju nawe umubiri naco nikizajena nawe mbona je nikizana nabibona rero wewe ngaha uri kuratanga urupapuro uze kuca ubihindura ibi byo ngaha ubishirino hama ibi navyo bishire ngaha bijya navyo bishire hajya hama ibi navyo bije ngaha Umu wokubana unare hanguko niyo menya basi kuri nikijuju kuba uri nikijuju birenze ngaho ntacyo nuko je ushatse wamenga n'izinuzenye ibyo bintu ubu twari utabicuritse wewe cawe warasa we kasi Tiye wa mukobwa usigaye ufise umucapuko siga umukobwa warakamara ya wewe ubu nyene ndi mu rukundo uramwanse kubera kijya gipara mu minota y'utoyi wundi mugabo amurwe ziribaha ujya mugabo ujya mushiwaje wabonye ujya niwe nkunda heruka kuva bongo ye kumbe umushewa wari muri diaspora Ereshe ko atevye kaya kagabo mwari ko murayagibi yego twapanga ko tuzogura impene nzi ko azanya amahera aho ni sawa